Oh, baik. Atau ingatan gua pikir. Sebelum sampainya di rumah majikan. Terakhir pendapat bagaimana mestinya. Bercerai muda apa enaknya? Jali-jali siapa lagunya, sayang jali-jali lagunya, matanya jeli apa? Ah, cukup, nggak boleh lama. Tengok saya punya Hatiku gembira, riang tak terkira, mendengar berita yang bunda jelita. Ayahku kan tiba, datang dari India, membawa boneka yang indah jelita. Oh sayang. Boneka cantik dari India, boleh dilirik, tak boleh dibawa. Kini ku dapat boneka peot untuk hadiah ulang tahunku. Boneka yang indah, pandai main mata, hatiku gembira, riang tak terkira. Ku dendangkan sayang, tidurlah hai si otong, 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 sayang. Iya. Main mata, hatiku gembira, riang tak terkira. Ku ayun ku buang, ku dendangkan sayang, tidurlah hai si otong, boneka yang indah, sayang. Aduh, udah malam bang, udah. Aduh, Bang Gila yang lihat saya matanya nggak ada putihnya, hitam semua. Kata dia mah cantik banget kali boneka India yang keluar. Orang boneka santet. Ngelihat belahan saya matanya melotot aja, kata dia mah payudara, Mbak. Orang kantong plastik. Bang Gila ketipu. Aduh, gue mah. Kenapa abang ngelihat saya sampai begitunya? Serem ya? Jangankan abang ngelihat saya serem, anak saya di rumah saya gendong sumeng, Bang. Aduh, saya baca. Aduh, pentil kemana nih jatuhnya pentil ini? Bapak ngeliat pentil Pak. Hah? Ih, Bos Hati mah pentilnya gede kepel. Bang Kila yang ngeliat pentil, Bang. Bukan begitu, dia mah kalau nggak ketemu suka tumbuh. Kalau ketemu tolong dijaro ya. Ya Allah, ini mah yang memperkosa saya di bawah mobil tanah ini mah. Laper mah. Ketarik teh ayah. Emang gua monyet. Ngeselin banget ah, gua cakar mati lo. Kode ya. Ih, si Bintang, Masya Allah adek saya nyampe. Mohon dimaklum kok ya, perempuan belum jadi semua ya. Aduh, kebanyakan suntik KB badan bikin ngelampes aja. Bener. Siapa ini? Emang bener kok, minggu-minggu ini Masya Allah payudara. Rumah saya bisa nyetrum. Ya Allah, ngeselin banget ah. Udah ah, mau kenalan sama orang sini, Mbak. Ya. Apa, Tong? Kenalan. Mau apa? Gue punya dong. Gini-gini juga saya dikasih nama sama mama saya, Bang. Emang punya nama? Hah? Emang punya nama? Punya. Nama gue kan ada dua. Sampah namanya. Lah? Sampah. Daripada sampah enak kantongnya. Itu kayak orang-orang. Siapa? Emang udah diganti? Udah diganti. Siapa nama lo? Salam kenal, saya adek kandungnya Yuni Sarah, Pak. Adek kandungnya Yuni Sarah? Iya, yang ono Yuni Sarah artis nih, kenalin Yuni Monyet. Nggak sombong, saya mau jadi monyet juga. Nama lo siapa ini? Hah? Nama lo siapa? Susi. Susi? Iya. Katanya ada dua nama lo. Ada dua, ada yang jelek, ada yang bagus. Ada yang jelek? Ada yang bagus. Kalau yang bagus? Yang bagus Susi. Yang jelek? Lu. Ya Allah, relasi saya pada nyampe ya salam. Abang gendangin, Bang, gendangin. Gendangin. Besok Senin. Tete Anita. PKLB Bersatu. Nia Putri Betawi. Sinian Teteh. Saya takut ketukar sama salon. Asik. Lato-lato sampai ngeloneng-ngeloneng ya bunyi. Buat Teteh Anita. Hah? Bayaran. Oh. Orang lagi ngelawak dikasih bayaran. Ambil, Pak. Buat nambahin. Buat mancing, Pak ya. Ambil tong, kalau lo nggak mau buat gua. Abang doyan. Ah, duit lo doyan. Doyan ya. Lagi, Bang, lagi. Ayo, Bang. Bang Mata ada, Bang Mata. Di belakang ya. Tete Anita masih di bonus. Dari India boleh dilirik, tak boleh dibawa. Kini Dai mai mai. Terima kasih Teteh. Hatiku gembira. Pakem remnya ya. Ah, taruh dulu ah. Panjang matanya hijau ngeliat duit. Terus. Hei Otong. Nama saya cakep-cakep dipanggil Otong. Gue dandan dari jam 7 kunyuk. Dipanggil Otong. Ah, bebangusannya beli nih gocap. Iya, bantu tetep layarnya ya. Itu lu ngumpetin apa? Yang mana? Lu ngumpetin apa? Lato-lato. Ini ditarik. Kenapa lu? Gue kalau keluar sama dia gak udah pada bengep. Itu apa lu? Lembek-lembek tadi gua pencet di situ. Yang mana? Itu tadi awal gua pencet, lembek. Tripang. Ini bocah. Malu-maluin. Kalau dibilangin dibolak dibalik. Enggak dibolak-balik mah angus. Kentut. Kalau dibilangin matanya pelatat peletet. Iya, emang gua kena penyakit tipes. Hei! Gua mah kaya, bebas mau ngomong apa juga. Abang-abang orang kaya, orang miskin gak boleh ngomong kali mah. Lu kenal nasi putih di tempat gua. Iya, di rumah gua nasinya kuning semua ini. Cantik saya tuh. Ini, aduh, majikan saya bibirnya merah, anjay. Iya bener bang, anak orok digegayem. Apa yang lu ngata-ngatain gua? Iga jarang, majikan saya iga jarang. Apa yang ngatain gua? Apa yang ngatain gua? Hah? Ngapain? Mana bayaran lu dikasih segitu malah gua bocor. Oh Yani mana sih? Bos Irek. Kalau dibilangin ngelunjak lu ya. Itu majikan saya penampilannya kayak jablay bangkrut ya. Hei! Siapa jablay? Saya tanya sekarang. Ibu jablay bukan? Bukan. Lo jangan marah. Bukan jablay, ini mah dongdot ya. Ini germonya nih. Lucy. Iya. Sini deh. Ini siapa yang perlu? Lucy. Nih lihat sini muka gua di sini. Muka gua di sini. Ma gua kalau nonton. Itu lu ngapain megang-megang begitu? Wah dia mah beneran. Kulitnya dijambak. Ya Allah. Gua pulang-pulang mandi kembang. Lucy. Iya bu. Lucy tuh di sini kerja kan? Iya, siapa bilang saya ngebabat padi? Mestinya di sini tuh masak. Dulu bu, ibu makan sate ya? Kok tahu? Itu mulutnya bau tai ayam. Kok bau tai ayam? Lah ibu puku, lagi makan satenya jatuh ke bawah kali ya Bang Bintang ya. Lucy, aku tuh pengen makan. Makan apaan? Makan player chicken. Daripada player chicken mah enakan player cikila ini nyot. PA si Cici mah mulutnya. Player chicken. Ini player chicken sama. Player chicken. Saya tuh lagi pusing tahu gak? Emang kenapa? Pusing saya. Lagi pusing? Pusing. Apa yang dirasain sih? Anak saya. Pelangap, pelongo, pelangap, pelongo. Saya bingung. Bener bu. Saya perhatiin anak ibu, masa Allah nggak ada omongnya, diem aja. Takutnya sawan melihat muka lu. Dia juga bener kalau ngomong. Bapak juga sama lagi pusing. Iya saya bingung. Hah? Ih bebek. Papi. Ada apa sih Mami? Papi, masa Mami dikatain jablay Papi? Kata siapa? Kata si Otong. Otong? Lucy? Kenapa bini gua dulu panggil jablay? Saya tanya jablay bukan. Atau jangan marah tuh. Ya, tapi jangan dimula-mulain ngomong jablay. Takutnya terus-terusan. Biarin lah, emang penampilan kayak jablay bangkrut sih. Susi. Ya, Tuan. Lu nggak nggak tahu. Bapak nih lagi pusing. Pusing kenapa tuan? Lah bini gua lagi pusing. Lu tahu anak gua udah bertahun-tahun nih. Masuk merengut, keluar merengut. Iya Tuh. Pak, saya juga Ya, bingung Mi. sama tuh anak. Ditanyain apa maunya, enggak nyautin enggak apa. Lah kita orang kaya, duit banyak, dibawa ke kiai mana tuh anak nggak baik-baik. Iya. Bingung. Coba orang tua yang mana kagak bingung, keluar merengut, masuk merengut, ditanya nggak mau nyautin. Iya, saya Kan juga. lama-lama orang tua juga bisa stres, Mi. Iya. Kalau yang gilanya si Otong masih mending, kalau papi yang gila gimana? Enakan orang gila ya. Makan di warteg gratis nggak bayar emang ya. Enakan gila. Ah? Oh, lu siapa si Otong gila? Temennya siapa sih gila? Gila ya, gila yang juga PA sama. Otong. Iya. Ya, Majikan saya ngeliat saya nafsu kali ya. kenapa? Gua lagi runding, lu perhatiin. Ya, Mami. Nih begini solusinya. Anak ibu sama bapak diem aja ya. Bagaimana kalau saya setrum? Ini gimana nih anak kita? Coba lu lihat lagi ngapain. Iya. Waduh. Papi bener-bener stres nih. Lah kita kan uang banyak. Ah? Mana anak satu-satunya? Coba asal keluar begitu. Ah? Lah coba itu. Orang tua yang mana juga udah pasti stres mikirin anak bertahun-tahun kayak begini. Cakep-cakep pantatnya kurap kali kekedik aja. Adek gua ya, dia anak ini. Alma. Lah, nyerong-nyerong sedikit nggak apa-apa lah. Iya. Coba. Alma, Ana, Iya. Neng, Iya. sini mami tanya sayang. Iya, Mami. Sini nih. Ada apa Mami, Papi? Nih. Udah sering kali ditanyain sama mami sama papi. Emang Alna mau apa? Masuk bengong, ke dalam bengong, ke depan bengong. Apa sih yang dimauin sama Alna? Masang paku nggak kali nggak kena-kena. Iya, Pi. Apa, Pi? Apa sih yang ada dalam pikiranmu, Alma? Iya, Pi. Saya lagi mikirin sesuatu, Pi. Di sini Neng nih, nih Iya. dekat sama papi, dekat sama mami. Papi di Ngomong. sini. Iya, di sini ngomong Neng. Mau apa sayang? Sebenarnya saya mau cerita, Mi, Pi. Apa? Waktu malam Jumat Kliwon kemarin, Pi. Saya bermimpi. Bermimpi mangku-mangku kembang cempaka warna, Pi. Wadidaw. Abu, kembang cempaka. Apa itu kembang apaan, Pi? Cuma itu. Udah Coba ambil bangku, anak gua lemes, Mang, ambil bangku, bangku. Iya, anak gua lemes, kasihan. Iya, Pi. Udah bertahun-tahun baru cerita. Kenapa, Mimpi. Neng? Kagak ngomong. Mangku kembang cempaka warna. Itu Waduh. kembangnya bagaimana itu, Pi? Ini mana Bang Centeng belum datang lagi. Iya. Pi, Mami. Iya, sayang. Sebenarnya saya mempengenkan kembang cempaka warna, Pi. Cia, tuh nyarinya kemana, Neng? Mau harus dapat. Nyarinya kemana? Mami juga bingung. Harus dapat. Tapi ini gimana? Jangankan kita nyarinya bentuknya aja kita nggak tahu kayak gimana. Maunya harus sekali, Pi. Mami, harus dapat. Sabar ya, Neng ya. Yuk. Iya sabar. Harus dapat mau gimana pun caranya. Nanti pasti bakal ketemu. mimpi warna cempaka warnanya? Kembang cempaka warna. Coba abang Kembangnya ceritain, punya harum, teman Pi. banyak. Justru saya nanya sama bapak, warnanya apa? Nih, pokoknya begini. Bang Centeng sama si Desi, pokoknya ngeliling kampung ke gunung-gunung. Buka sembara. Pokoknya siapa-siapa yang mendapatkan kembang cempaka warna, Ah, betul. bila mana laki-laki, pagi diketemukan, pasti bakal jadi mantu saya. Oh, majikan nyuruh saya keluar. Ya, Cari bila mana perempuan, saya anggap saudara. Saya anggap mantu. Pokoknya Bang Centeng sama si Susi keliling. Biasa bawa kempor, Oh, dibikin sembara. Eh, Setiap kampung. ada apa? Alat susah ya. Wangi, Pi. Apa tak? Ada apa? Iya sabar, sabar. Wangi, Pi. Kembangnya wangi. Iya sabar. Diganti aja ya, diganti sama kembang pasir mau wangi Nggak sama. mau, maunya kembang cempaka Nih. warna. Nih gua udah suruh Bang Centeng, Iya. suruh sembara. Becenteng. Lu ke dalam, lu ngambil potongan. Cempaka warna. Dalam dulu, bawa ke dalam. Mami harus dapat. Bang Centeng nyari kentongan. Pokoknya berdua sama si Desi. Pokoknya keliling kampung. Pokoknya siapa-siapa yang mendapatkan kembang cempaka warna, udah yang tadi saya bilang. Ya, udah berangkat. Majikan perintah saya. Udah pasti, gua perintah lo. Iya betul betul. Iya betul. Jangan lagi baru kembang. Majikan-majikan yang wajib juga akan saya belain. Iya. Coba udah. Mohon pamit majikan. Nih, mudah-mudahan Bang Centeng sama si Desi dapat nyari orang. Pokoknya bapak nggak bisa buang ludah, diambil lagi. Bila mana kalau ketemu orang tersebut, laki-laki pagi ketemu sore pasti kawinin sama anak kita. Udah, ayo kita tunggu pengabarannya ya. Din, karena ini penting buat majikan kita. Kalau bukannya kita siapa yang mempunyai dia? Makanya majikan nyuruh ngadain sembara. Ayo kita jalan pelan-pelan. Ayo, ayo jalan. Si kuda lari. Sembara. Udah ikutin aja. Kita berteriak, sayembara. Ya, ayo, sayembara. Ibu, Bapak, kita mengadakan sayembara. Si kuda lari. Barang siapa yang mendapatkan kembang cempaka warna, Tidak kalau dia wanita dipungut mantu, kalau dia kuda lelaki yang bukan dipungut belang. mantu. Ayo. Gampang dicari, aduh sayang. Satu dua, gampang dicari. Pokoknya kalau kita belum mengadakan sayembara, kita belum ketemu. Makanya kita jalan pelan-pelan. Kalau ada orang kita suruh mengadakan sayembara. Ayo. Kuda yang belum. Gampang dicari. Tidak sama abang seorang. Susi. Tungguin. Biru ada, gajah biruan. Ditandu Mana itu anak? kambing, ditandu kambing. Capek gua. Nah, sekarang begini. Kita bagi tugas. Ya. Saya ke barat, Susi ke belah timur. Ya, masing-masing. Siapa tahu kalau Susi nggak dapet, saya mungkin dapet. Kalau saya nggak dapet, siapa tahu Susi dapet. Oke, selamat berpisah ya. Sampai jumpa. Sayembara, sayembara. Ih, Abang, bang ini mah ini suling sisein jangan dipegang-pegang. Abang lintahnya kumisnya kayak lintah kebo. Sayembara. Sayembara. Barang siapa yang menemukan kembang? Centeng serem mukanya, centeng nggak bisa ngomong. Sayembara, Bang. Waduh. Permisi, Bang. Permisi, Bang. Permisi. Hampura, Bang. Sayembara kita, Bang. Kita lagi sayembara, Bang. Tadi kita udah ngatur jalan. Dia ke barat, saya ke timur. Iya, kenapa lu mau balik lagi? Ketemu lagi. Nih, Bang, kita mau. Waduh, Bang, kenalin dulu, Bang. Mana ngerokok anget juga, Bang. Begini, Bang. Kalau pengen tahu ya, saya kan punya majikan. Orang paling terkaya. Ya, orang paling terkaya, Bang, di bagian daerah Cilampe, Bang. Ya, terus? Jadi, anaknya tidur di malam Jumat mimpi. Mimpi? Mimpi? Ya. Dapet kembang pancawarna. Cempaka warna. Siapa? Anak saya. Lu ngomong sama siapa? Sama abang. Torek bener. Bukan ngomong kepelinder mulu. Begitu, Bang, ceritanya. Nah, saya diperintahkan sama majikan saya ya, untuk sayembara. Sayembara. Barang siapa yang mendapatkan kembang pancaka warna. Apa, Tong? Nih saya ajarin. Kembang, cempaka, pasir. Kembang cempaka warna, ceneng. Itu tadi yang saya bilangin, kembang cempaka warna. Dari kemarin orang mau bilang ini. Jangan lu ngomong. Iya, saya. Begini. Ya. Abang-abang. Ya. Maksud tujuan saya datang kemari. Ya. Unclang-oncong di sepelocok kampung. Disuruh. Ya. Itu sama majikan saya. Disuruh apa? Nyari kembang campaka warna. Disuruh nyari kembang campaka warna. Kagak pakai celana. Saya itu mah. Begitu, Bang, yang saya bicarakan kepada abang semua. Andai kata lelaki kalau yang menemukan, nah, pagi nemuin, pagi dikawinin. Jadi pagi buat nemuin, lelaki. Tapi gua masih penasaran. Penasaran dari mana? Gua lihat fotonya ada nggak? Lu bawa nggak? Bawa nggak centeng fotonya? Kalau perempuan dijadiin saudara ataupun kalau ntar jalannya jinjak, mau buat ngapain gua? Cidengkul saya. Nah, ini dia nih. Lah iya kalau cakep kan Tuh. puas. Tuh lihat tuh. Nih, nih, nih. Iya. Si PE orang ini mah kardus jatuh. Kata dia mau foto kali. Coba Bang Barong. Ah. Coba, coba, coba. Gua mau ngeliat. Gimana? Cakep ya? Ah, begini. Begini Bang Medot. Memang kalau bicara foto nih anak cakep. Nah, Cuman kita jangan ambil bodoh. Yang namanya kucing dalam karung. Ah, gambarnya kucing, belum tentu di dalamnya itu kucing juga. Kita datang, kita temuin kalau memang ini anak majikan cakep. Waduh bang, bener-bener cakep bang. Kalau memang ini cakep, lu anterin gua ke rumah majikan lu, gua mau Oh, lihat. pengen tahu ke rumahnya. Ah, kalau memang cakep, gua bakal cari jangan lagi nama Cempaka Warna. Bang, Ah, kenapa? ini mah ada bonus ya, Bang. Kenapa bonus? Andaikan kalian tidak menemukan kembang cempaka warna, iya, ada iya. bonusnya. Ah, kenapa? Kawin sama saya Ini bertiga. nggak sanggup. Nggak sanggup kan? Ini yang disebut lintah kebo. Udah nganyot ngelepas-lepas. Ya udah kalau begitu. Ayo lu anterin gua ke rumah majikan lu. Ayo kita Ayo. berangkat. Ayo, ayo. Kalau dong bangunlah kau nak. Hari ini lu sudah bertemu dengan ibumu. Ini begini Tong ya. Jika kalau mau ingin sukses, ini ada pusaka sedikit dari Mbah. Ini akan kasih, yaitu usia itu pusaka. Pasti banyak yang membutuhkannya. Bah, Oh, emang saya selama ini ingin mengharapkan keluarnya saya dari rumah tangga saya izin sama mak saya. iya. Saya ingin mendapatkan Nohayu apa yang saya harapkan, tapi saya nggak tahu. Justru saya datang kemari, saya ingin petunjuk dari Mbah. Boleh dibentangin sama Mbah buat saya, Mbah. Ini pasti kau bakal bukti toh. Iya, Mbah. Ini bakal Mbah titipkan yaitu kembang cempaka warna. Bawalah hati-hati ya. Jangan sampai kena terampas orang. Ya. Iya, Mbah. Inilah. Mohon petunjuk dari Mbah buat saya, Mbah. Ya, Apakah pasti. mudah dan susah untuk saya dapatkan, Mbah? Pasti kamu bakal berhasil dah ya toh. Pelan-pelan hati punya ikhlas toh. Jangan terburu-buru ambilnya toh. Harus bersih hati kamu, sucikan dengan tenang mengambilnya. Ambillah dengan hati tenang dan ikhlas. Harusnya. Terima kasih, Mbah. Ini bisa saya dapatkan berupa kembang cempaka warna. Apa yang Mbah katakan ini sesuai harapan. Mudah-mudahan saya mendapat wahyu dari cempaka warna ini. Karena saya mendengar suara kembang cempaka warna ini memang susah dan tidak mudah didapatkan. Semoga setelah saya menemukan kembang cempaka warna, saya mendapat petunjuk apa yang bakal terjadi dalam hidup saya akan berubah. Baik, saya akan jaga dan rawat kembang cempaka warna ini. Jangan sampai jatuh di jempol tangan orang yang tidak bertanggung jawab. Saya harus menjaga amanah dan merawat dan menjaga kembang cempaka warna. Baik, sesuai apa yang saya sudah targetkan dalam hidup saya akan arah jalan pulang menuju pulang. Nih, Bang. Nih udah sampai. Ini rumahnya. Cuman abang minggir dulu. Karena majikan saya bukan orang sembarangan. Dia pikirannya lagi pada pusing. Ntar kalau saya panggil baru ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abang Genteng. Majikan. Ya. Gimana? Alhamdulillah majikan. Siapa-siapa aja yang udah perintah. Kita sudah dapat satu rombongan. Mana dia orang-orangnya? Nih. Biar ketemu sama gua. Bang, masuk bang. Ini majikan saya. Waduh, serem-serem amat. Ini udah pasti berhasil majikan. Malam. Ya malam. Salah. Masuk bang. Ini anak gua kalau dapat mau atau kagak serem-serem jaga. Si Bendot hadir. Bendot, siapa lagi? Sama kawan-kawan. Kopar. Kata centeng gua banyak yang diambil. Oh iya. Tahu udah. Ini begini. Ya. Terjadinya di perjalanan. Betul. Saya melihat ada seorang yang dibilang keamanan. Ini begini. Dia bilang sayembara. Sayembara itu kan anak gua udah bertahun-tahun nih. Ya. Pokoknya udah nggak enak dilihat dah, nggak enak dipandang. Jadi dia mimpi. Ya. Pengen punya kembang cempaka warna yang dia pangkong. Sekarang begini sayembaranya. Bila mana ada orang yang menemukan kembang cempaka warna, ya. Misal kata laki-laki, itu pasti gue jadiin mantu gua. Pagi dapat, pokoknya sore langsung gua kawinin. Kira-kira lu sanggup nggak? Saya lihat dulu perempuannya. Udah yang kalau perempuannya cakep, udah pasti kan? Yang namanya. Tapi kalau misalnya jalannya dengkeng, pinggangnya kecil, bagaimana? Enot, hanya genteng. Nah, Pokoknya kalau anak gua namanya orang kaya udah nggak kecewa. Ya. Udah percaya udah cakep. Pokoknya mah kalau misalnya pantatnya gede pasti tukang keromong. Udah, lu nggak Iya. Lu jangan ngomong aja. Lu cari dulu kembang cempaka warna. Nanti kalau udah dapet bawa ke sini biar dilihat sama anak gua. Saya lihat dulu anaknya. Hah? Waduh. Penasaran bener gak? Ngapain? Begini. Beli pakaian di dalam karung. Bendot. Sekarang begini Bendot nih. Ya Bang Genteng. Misal kata nih, sanggup nggak lu belum dapet kembang cempaka warna? Udah pasti saya sanggup. Bukan masalah itu. Ntar anak gua Jangan lagi pula di dalam pusar laut. Bukannya begitu. Nanti Di lubang semut. Udah pasti bakal saya rokok. Brengsek terus kayak tahu ya kembang cempaka warna kayak apa. Nih yang gua khawatirin. Ya. Belum dapet kembang cempaka warna, anak gua ngeliat lu lari takut. Kalau saya berhasil, biarpun dia takut pasti bakal mau. Itu udah berhasil. Hah? Lah, coba. Iya. Ih, ngapain kalau kita ikut sayembara? Bukan, gua takutnya kalau ngelihat lu nggak jadi, takutnya. Waduh. Ini Mami. Orang tersebut yang mau ngikut sayembara, katanya kalau belum ngelihat anak kita, dia nggak bakal mau. Udah jelas ya. Ya kan kita tahu sendiri. Not. Kalau misalnya nggak begini mah. Lu lihat. Waduh, waduh. Kira-kira. Kembang aja anak gua lihat anak saya. Pokoknya lu cari dulu tuh. Oh, lu jangan khawatir majikan. Gua orang buas sudah pasti hidup di hutan. Yang namanya buka cempaka warna. Lu lihat. Adanya di atas gunung. Anak gua foto di atas tuh, ya. Nah, Ini yang dikatakan biu cipuy. yaelah. Yo, Cipoy. Kalau ngeliat emaknya mah pantatnya gede kayak tukang kromo. Iya. Artinya lu ngangsak Kalau yang ini mah buset. Kalau anaknya bagaimana, Bang? Hah? Ini anaknya pinggangnya pinggang piul Waduh, ini. kayaknya mah gara-gara seribu tetangga kayaknya. Nggak Bang. bisa jadi. Udah lu jangan lama di rumah tangga gua. Ya. Lu buktiin. Udah Oh, tenang, jangan khawatir. juragan. Masalah ini mah, mertua saya bakal pamit. Yaelah. Tenang. Bapak calon. Tenang, pokoknya mah itu mah. Udah manggil mertua. Jangan lagi pulang di dalam lautan. Nah, lo. Di gunung pasti bakal saya terbang. Saya naik. Anak saya kaget. Ah, udah tenang sayang, pasti bakal berjodoh. Ngomongnya sombong nih. Bapak Endot, Ya, gantian. Hari ini mah gara-gara perempuan. nah, Siapa cepet dia dapat. udah pasti. Biar jangan. bongkar anak buah abang andai kata saya yang dapat. Nah, Abang juga kudu pasrah. gua pasrah. Berarti rezeki saya. Nah, Awas dulu saya mau izin. Bapak mertua. Waduh, udah pada manggil mertua. Mantu kita banyak amat. Bang, izin bicara saya nih Bang nih. Udah pada Andai kata saya dapetin kembang cempaka warna, Oh iya. ya ini mah untung-untungan ya. Nah, Kalau dapet kembang tekonok saya ambil mau nggak dia? ya begini aja Barong. Kita bertiga yang namanya nyari uang bareng. Nih hari gara-gara perempuan. Bila mana antara kita bertiga dapat bunga cempaka warna, jangan ada cemburu sosial. maksud gua mah begini. Kalau si Barong mah jangan, kita ya berdua. Bininya doang gua. Bongkar. Udah lu Waduh. jangan recet di rumah gua. Udah tenang. Di jalanan aja Pamit. lu ngomongnya dah. Ya bongkar pamit bapak calon mertua. Iya. Udah ngomongnya di jalanan, jangan di rumah gua. Berisik. Mana si Barong sama bininya? Mana anaknya banyak nih, anaknya nggak ada. Pak, udah Pak, bilang Pak, tolong Pak. Saya pamit mertua. Udah, banyak amat. Ibu mertua. Bakal mertua. Banyak amat. Neng. Neng. Udah sekarang begini Bang Genteng. Hati gua ngegebek. Mami, udah kita bawa ke dalam aja nih. Ana, ayo masuk. Udah kita tunggu pengabaran dari orang-orang tersebut yang ikut sayembara, Bang Genteng. Hei jangan menangis lagi, habis lebaran dikawini. Hujan gerimis aja, Sekian lama saya pamitan sama orang tua saya menuju perizinan saya ingin mendapatkan apa yang saya harapkan untuk menjadi dapatkan petunjuk ataupun wahyu. Karena sekian lama saya udah nggak ketemu sama orang tua, karena saya sudah mendapatkan apa yang saya harapkan dan yang saya impikan. Baik ini hari semakin lama semakin sore, saya jalan pulang menuju orang tua saya, mengadu hal apa yang saya sudah ketemukan. Baik, saya akan menuju jalan pulang. Anak-anak, ayo kita akan cari itu di mana bunga cempaka warna. Jangan lagi pula adanya di kebun. Di dalam lautan pasti kita akan menuju. Kenapa? Gara-gara perempuan. Nah, kita cari bunga cempaka warna. Uang memang sudah jelas. Tapi kebahagiaan harus kita. Ayo, siapa cepat dia dapat kesempatan. Betul. Untuk mengikuti saya. Udah nggak salah. Siapa tahu. Ayo. Karena apa yang sudah saya dapatkan, perjalanan saya masih jauh. Saya ingin bicara sama orang tua saya. Karena rasanya untuk mengadu hal apa yang saya dapatkan. Ini adalah kabar bahagia. Saya sudah mendapat apa yang saya harapkan. Saya akan lanjutkan. Jauh masih perjalanan saya. Saya sudah mendapatkan apa yang saya inginkan. Baik, lambat laun saya menuju perjalanan ini. Jimat apa yang abang pakai? Kalau siang malam saya pikirin. Perasaan saya sudah berhari-hari rindu rasa kangen saya sama orang tua, karena akan saya pulang mendapat kabar atau membawa kabar berita bahagia. Apa yang saya bawa, apa yang saya peroleh dalam perjalanan saya. Baik, saya akan lanjut jalan perjalanan menuju pulang menemui orang tua saya. Rong. Rong. Ini rasa-rasanya baunya. Lu pakai minyak wangi lu. Kalau kemari rasanya wangi. Tapi kalau kayaknya bau tengik. Ambrang-ambrangan. Abang kali belum mandi bang ya? Kalau kemari baunya harum. Bang, sono tengik. Coba kecium lagi. Badannya wangi, Bang. Bang, ini saya dari jalan saya mau pulang, Bang. Oh, siapa tong punya nama? Oh, saya Ali Adam, Bang. Oh, Al Adam. Betul, Bang. Al Adam dari mana mau kemana? Saya dari desa. Dari desa? Betul, Bang. Minyak wangi apa tong yang lu pakai? Oh, nggak ada apa, Bang. Saya alami, Bang. Alami. Rong. Mari. Ini anak muda minyak wanginya enak banget ini. Makanya gue bilang tadi, kalau ke sono gua nyium wangi semerbak, kalau yang kemari gua teler bau lu kagak enak. Wangi. Oh, tengik udah. Beda Bang, kalau kemari mah calon ahli surga, nah, ahli neraka. Woi, belum tentu. Allah mah nggak lewer. Yang lewer mah congoran lu. Setan. Mau pakai khotbah, gara-gara bunga pakai khotbah. Ini rencana mau nyium wangi, bukannya lu mau khotbah. Bukan begitu Bang, saya makan tadi lagi, saya bilang Bang, saya lagi jalan arah pulang. Dulu. Wangi Bang, wangi. Sebenarnya gua curiga. Adam. Iya Bang. Sebenarnya apa yang lu bawa sampai wanginya, sampai ke ujung juga nyium baunya wangi. Kalau memang minyak wangi apa? Kalau emang lu bawa itu yang namanya benda apa? Abang masalahnya wanginya beda. Abang jadi orang jangan kepo Bang. Ih, nanya gua mah. Masa nanya nggak boleh? Bang, saya mah sebenarnya lagi jalan nih Bang pulang. Iya. Sama abang, udah jangan ganggu saya mau pulang Bang, saya rindu sama orang tua saya. Gua mah bukannya mau ngeganggu elu. Yang namanya orang bertanya boleh kali. Bang, tadi saya bilang nggak ada apa-apa di badan saya, Bang. Nggak percaya gua. Masalahnya enak badannya wangi. Iya. Ini rasa-rasanya wanginya wangi. Ya, Bang, namanya tempat umum wangi banyak dari ujung kulon, lebah kulon. Kalau kita nempelnya wangi begini, ukurannya kayak nasabah Ganesha. Udah, Bang, saya mohon maaf. Tar dulu. Adam. Iya, Bang. Barang apa yang lu umpetin ditaruh di belakang? Oh, ini Bang, saya peroleh Bang. Berat Bang, butuh perjuangan kalau boleh Abang tahu. Gua nggak mau tahu tentang sejarahnya lu perjalanan. Gua hanya bicara sama lu tong Al Adam, apa yang lu bawa itu yang di belakang. Bang, saya dapat di pegunungan Bang. Oh. Ini saya peroleh, saya dapat mimpi. Saya tidur berhari-hari di pegunungan. Inilah hasil yang saya dapatkan Bang. Oh, bunga. Betul. Wangi nggak salah. Apa yang abang cium, apa yang abang rasakan, apa abang ngelihat? Al Adam. Saya Bang. Kalau lu memang pulang yang tadi gue bicara lembut, sekarang gue bicara kasar. Maksud abang kalau boleh saya tahu? Boleh kalau lu mau lewat kembang apa yang lu bawa. Bang. Berat sebenarnya saya katakan ini di tempat umum Bang. Ah, tiba ngomong doang. Kenapa? Apa yang saya peroleh di pegunungan ini adalah kembang cempaka warna. Nah, ini yang disebutnya pucuk bulan tiba. Tang ting tung. Siapa yang bakal jadi calon mertua? Mantu? Bang, saya mohon izin sama Bang, saya mau pulang. Tar dulu. Udah sekarang begini, Tong. Bagaimana, Bang, kalau boleh saya tahu? Boleh lu lewat tapi kembang lu tinggalin. Biar gue yang ngebawa. Bang, kan Kan tadi saya udah bilang, nggak gampang bang ini kembang saya boleh jatuh di jampalan tangan saya. Abang begitu mudanya abang pinta. Iya. Tanpa perjuangan, tanpa keringat dan air mata bang. Gua nggak mau tanya tentang perjalanan lu, gua bilang kali. Gua hanya bertanya lu serahin lu punya bunga, lu silakan lu jalan. Bang. Kenapa? Apa yang saya udah milikin nggak gampang jatuh di tangan orang itu lagi minta dengan secara paksa bang. Al Adam. Iya bang. Rupanya lu bukan orang sembarangan. Karena lu bicara sama gua lu lantang. Ini anak sama mempan digodot nih anak ini. Mempannya nih dikasih dongdot nih anak biar dinyot sama dongdot. Doyan dongdot. Abang mau bicara Siap. apa yang jelas ini, apa yang saya peroleh itu butuh perjuangan bang. Lu serahin? Nggak gampang saya serahin bang. Adam. Iya bang. Jelas saya bertahan bang. Bercerai muda apa enaknya? Matanya jeli apa maunya? Awas, hati-hati. Pertahankan tong yang kamu dapat itu untuk menuju jalan yang kebenaran. Ayo, lawan toh. Anu mana, anu mana. Tuh aya di ditu RW Kudit. Ayo, awas hati-hati. Hei anak muda, serahkan barang itu kepada. Kalau nyawanya pengen selamat. Wayang mana, wayang mana, anu kelip. Ayo, jangan menyerah. Hadapin orang-orang yang tidak bertanggung jawab. Jangan takut. Awas, hati-hati. Ari jelema ke kulon mah kudu ka kulon, ari jelema ke wetan mah kudu ka wetan. Lelaunan tong kudu hati-hati. Awas. Bang, Ali Adam mengatakan saya jatuhin, kalau saya terusin patah batang leher saya injak. Waduh, Barong boleh lu jatuhin. Abang. Si Bongkar belum tentu lu bisa lu jatuhin. Lu serahin lu. Aturan saya ngejatuhin satu jadi ngejatuhin 2 atau 3. Lu serahin lu punya bunga. Enggak gampang bang, Ismail anak bayi 15 sampai Kembang juga nggak bakal serahin. Bang. Kenapa? Saya katakan ini hari Ismail anak bayi 15 sampai kayu peti buat tidur. Oh. Ini hari bang ibarat mandi udah terlanjur basah, lebih baik saya mati daripada harus mundur. Waduh, Adam. Ya, Bang. Ini hari bukannya menyelesaikan bakal cabut nyawa lo. Oh, si Bongkar, Bang. Lagunya enak. Capek sedikit tidak peduli, asalkan nona, asalkan nona. Jalilah jali dari cikini sayang, jali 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 cikini, jalilah jali sampai di sini. Laju laju perahu laju, lajulah sekali ke Surabaya. Laju laju perahu laju, laju sekali ke Surabaya. Janganlah lupa kain dan baju nona, jangan lupa kain dan baju. Inilah dia di jali-jali. Ya. Ih, Bang Gila yang Bang Gila yang Bang Gila yang mana yang palanya kaleng ya? Saya nyium wangi apa sih ini? Wangi sangat menusuk di hidung saya. Bang, busi abang. Emang gua petinju. Ini abang ngarak ondel-ondel sendirian ya. Ini bukan ondel-ondel bang. Tapi muka abang kayak boneka. Oh, boneka Barbie. Boneka santet. Bang. Ya. Maaf ya. Iya, iya. Saya Saya maafin, belum lebaran juga. Saya ngeberhentiin perjalanan abang. Berhubung kita udah ketemu bang ya. Iya, namanya juga tempat umum bang. Ngomong-ngomong saya mencium sesuatu bang yang sangat menyengat di hidung saya ini. Oh itu biasa, ketek saya baunya bang. Buset, keteknya wangi amat. Baru ketek. Ngomong-ngomong apa sih yang abang bawa itu? Nggak ada apa bang. Coba ngadep belakang. Waduh, kembang. Jangan-jangan ini yang dimaksudin sama anak majikan saya kali bang Kila ya. Ah, dulu ah saya tanya biar lebih ini lagi kali ya. Bang. Iya. Saya habis punya masalah sama orang bertiga. Lah emang apa? Ya, abang nggak usah pengen tahu urusan itu. Iya. Tapi setelah beresin saya punya urusan, saya mau jalan tapi ketemu sama abang mau ampun dah, saya nggak tahu dah. Terserah lu dah, terserah lu. Lebas ini udah terserah lu. Abang ganggu saya punya perjalanan, saya mau punya. Dulu berhubung saya nyium sesuatu dan saya ngeliat sesuatu di bebokong abang di belakang. Saya boleh tahu nggak itu apaan bang? Saya nggak kasih tahu, orang udah pada tahu. Iya bener. Terpaksa dah kalau yang namanya cucu Firaun mah saya kasih tahu. Nah, gue cakar mati nih mulutnya, gue jenggut. Bang, biar abang tahu apa yang ada di diri saya. Iya bener. Harum wangi. Iya. Bahkan diincar banyak orang ini adalah kembang cempaka warna bang. Tuh kan, apa bener yang saya maksud ya, bos ya? Kembang cempaka warna. Ah, iya dadah. Hati-hati ya. I love you, bang. Maksud abang? Boleh nggak? Itu saya pegang gitu. Udah bang ya, saya nggak punya masalah sama orang yang udah-udah tadi, orang jelek-jelek. Oh bang. enggak, saya nggak nyari masalah sama anda, enggak. Terus abang ngejaga saya. Itu maksud tujuan saya. punya masalah sama saya. Kagak. Demi lah enggak nyari masalah. Udah bang, saya mohon maaf ya bang. Salah. Bang, ya Allah tadi rajang. Aduh. Bang, tunggu bang. Bang. Ya Allah jalannya buru-buru amat itu abang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya Allah Waduh. kuntil anak kesiangan kuntil anak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bang. Abang jalan buru-buru amat sih. Ya justru abang ketolongan sama suara gematak gema ajan. Iya maksudnya. Justru saya mohon izin sama abang nih. Iya. Karena udah berkumandang suara ajan. Iya. Bahwa adalah panggilan sholat. Iya karena kita orang Islam bang. Nah, kalau abang mah saya bingung dah sholatnya. Ini saya mah dua alam sih. Entah pakai mukena apa pakai serempet kain. Abang mah nanti aja ke belakangan nanti. Iya, udah terserah lu, Sama udah. Ustadz yang di lokasi ya. Heeh. Saya mau izin sama abang. Terus? Tolong saya mau nitip ini kembang cempaka warna saya. Wah, boleh boleh. Saya mau ngejalanin 5 waktu dulu karena udah panggilan aja. No bang, belah sono masalah no masalah. Kalau abang niatnya Iya. mau sholat. No, daripada musola mending saya ke masjid. Oh iya. Tapi tolong bang, sholatnya saya, Iya. saya biar khusyuk. Bener. Saya percaya sama abang. Heeh. Tolong dijaga bang, siapapun minta ataupun bayar berapa jangan mau bang. Nah, kesempatan. Karena ini adalah perjuangan yang berat bang, saya ngedapetinnya bang. Iya. Udah tenang. Ya, saya nitip sama abang ya. Titipin sama Neng, pasti aman semuanya. Abang, neng kayak pokoknya abang jangan kemana-mana. Heeh. Saya mau ngambil dulu, ngejaga 5 waktu ya. Udah Abang siap di sini saya aja nih. pegang kembang ini ya. Saya mau izin ya bang ya. Tenang. Waalaikumsalam. Nah, kembang udah ada di tangan saya sekarang. Ini yang dimaksudkan kembang cempaka warna yang dimaksudkan oleh anak majikan saya. Berhubung yang punya kembang lagi sholat, apa salahnya nih kembang saya bawa kabur? Aman kan masih ada bang? Ya Allah, ada orangnya, kedengeran gak ya? Enggak, tadi saya pikir abang lagi curhat. Iya, enggak, emang lagi ngomong di dalam hati itu. Iya, Mas. emang abang mah orang gila di TikTok yang ngomong sendirian Iya. geblak. Kebanyakan lab ini, badannya kurus begek. Jadi, Lab tap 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 gitu gua naik kalau dipanggil-panggil. jadi kakinya ngeloncong amat. Udah, saya mau jagain itu Oh, kembang. udah tenang. Kalau ada apa-apa mini kembang berarti abang bakal ada apa-apa juga sama saya. Aduh, resikonya gede Ya. amat. Iya. Jangan mana-mana, saya nggak jauh ke belakang. Udah tenang, serahin nama saya yang megang kembang. Di sini saatnya orang sepi kagak ada yang ngeliat saya bawa kabur nih kembang. Iya, Bapak ya. Ah, ih, mending aja nih kembang saya bawa, saya ngakunya saya yang dapetin, ntar saya diaku. Nah, Allah jadi anaknya. Ih, kabur. Cecurut mana? Iya itu tadi ya. Bajunya merah, pakai topi, roknya kuning sampai hijau. Bang, abang ngelihat setengah perempuan lelaki nggak pakai baju gaun? Naik ojek. Tapi abang ngelihat apa yang dia pegang bang? Tadi abang mungkin sebelum saya kemari juga abang udah ada di mari. Saya ini itu sesuatu. Dia kemanain bang? Ke sono. Bener nih. Jangan lelah atau bangka. Ada apa-apa ini saya titipin masalahnya berharga bang, perjuangannya berat bang. Jadi dia, abang lihat nih. Tampangnya mah kelihatannya perempuan bajunya, tapi aslinya mah lanang. Dia kesonain ke belakang. Waduh bahaya ini kalau sampai jatuh di tangan dia mah. Udah, saya kejar bang ya. Ini yang ngambil kembang cempaka warna kira-kira berhasil apa enggak ya? Mudah-mudahan berhasil. Bukan anak saya mungkin elengnya ya ono. Pokoknya siapapun yang dapat itu dia bakal jadi mantu. Bukan. Yang gue pikirin gua ini nggak kenal kembang cempaka warna kayak apa. Iya. Ntar kalau dibawain kembang uribang, gua mau gue terima aja. Waduh. Tuh, datang. Nggak salah udah. Ini kembang cempaka warna kayak begitu. Ya kalau kata dia kembang cempaka warna. Udah nggak salah nih pasti dia. Waduh, udah manggil mertua. Waduh, udah calon mantu. Tuh, Bapak mertua tangannya wangi. Calon mantu udah nyampe. Itu yang lu bawa kembang apa? Coba gue lihat. Jangan pakai dilihat, yang tahu mah anak juragan. Bukan, gue juga kagak tahu kembang cempaka warna kayak apa. Belum jadi mertua udah nyewotin ternyata. Mungkin sih. Coba Bang Udah unjukin, ukurannya gua kawin, kawin. Iyalah, belum jadi mertua udah nyewotin nih anak. Tenang, tenang. Ternyata. Ini yang nentuin anak gua. Emang kalau udah kawin jadi sama anak lu gua racunin, biar Waduh. mampus lu mertua gua. Bandanya banyak, ya ilah. Belum jadi mertua udah nyewotin. Setan. Tenang bapak mertua. Punya mantu jagoan. Udah jangan ngomong aja. Ya ilah. Gua juga kagak tahu ini. Gua tenang aja. Tibang dukung aja susah amat. Jangan dipegang, ntar layu. Ya. Ini namanya bunga cempaka cakar warnanya. Oh, Udah. Tapi yang mama mertua nggak tahu sama papa mertua. Mana anak Ini urusan mantu ini mah. Dasar mertua kelera, lewer. Coba. Panggil anaknya. Waduh, kawin. Sayang. Kawin, ya ilah. Dia kenapa? Ya ilah, atur girang kita. Bukan Papa mertua. Gua juga nggak tahu kembang cempaka warna kayak apa. Ya ilah, lewer. Tidur orangnya. Coba bangunan. Nah. Kita manggil. Ana. Mama. Iya, Waduh. Papi. Aa sampai kawin. Kawin. Kawin, ya ilah. Lewer. Ntar dulu. Lu anak belum Papi jadi, berisik. mertua udah nyewotin. Sial. Itu kawin-kawin aja. Kawin. Waduh, coba, Mam. Iya, Papi. Jangan dipegang terlayu, mertua orang jadah ini. Layu. Gua kan yang Ya ngasih, ilah. gua yang ngasih tahu ini. Ntar dulu. Kalau nggak kasih tahu, masalahnya tangan calon mertua panas. Takutnya dipegang layu. Kalau ini lagi kenyang megang lelaki, waduh layu jangan. Udah lah, Jadah. pulang lah. Ah. Udah pulang lu. Ye, jangan begitu mertua. Coba unjukin dulu. Coba. Coba cium dulu. Mami jangan berisik. Ih, orang lagi ngeliat. Coba. Neng. Baunya bau teh kotor. Ini benar kembang cempaka warna? Enggak, ini bukan. Enggak mau. Ih. Waduh. Itu jauh. Ngambil jauh. Waduh, Neng, barangan. Jauh ambilnya. Jailah. Udah benar. Enggak, bukan. Enggak mau. Kawin jadi kawin. Bagaimana mama mertua? Jadi kawin. Tuh, anak saya jadi bukannya tambah baik, tambah sakit. Oh, tambah sakit. Ih. Memang sebenarnya begini bapak mertua, itu sebenarnya bukan bunga cempaka warna, tapi bunga kekentutan. Ya ilah, kata gua mah baik. Udah pakai. Nambah penyakit anak gua aja. Ini bagaimana Pak Centeng? Biarin aja. Yang lebih tahu anaknya. Papi ini gimana Pi anak kita bukannya tambah Nah, ini kayaknya asli nih. Waduh. Tuh kembangnya hijau-hijau. Udah nggak salah dah. Ini asli kalau menurut saya. Ini bukan temannya yang tadi. Bukan. Kalau tadi mah aslinya. Kalau tadi mah layu. Iya. Coba Bang Ginteng masuk. Atau ini lu bawa kembang. Lu bawa kembang cempaka warna banyak amat. Coba sini. Udah pasti ada. Iya, karena gua juga nggak tahu kembang cempaka warna kayak apa. Calon bini saya mana mertua? Dulu sabar. Nyari bebadotan gua bawa nyari. Bener-benernya cempaka warna Kalau gua jodoh. kenal sama kembang cempaka warna. Waduh. Ih, Mami ada apa lagi sih? Mudah-mudahan ini dia berhasil bagus. Istriku. Betul, tadi disuruh duduk mulu. Orang udah pagi suruh duduk Aduh. mulu. Ih, Nah, Nih, dulu. Lu kasih sama Dulu, gua. dulu. Aduh, bulu mata ngecendrik calon bini gua. Dulu, sampai dulu. Bismillah, bismintul, bismillah kepacul. Dulu bentar ah, lihat dulu. ah. Abang, mama, papi. Ini kembang kayak begini kayak buat piaraan kambing ini mah makanannya bukan lah, bukan ah. Bukan. Bukan ini. Bukan ini. Papi, ini gimana itu bukan ini bukan. Ya Allah. Pi, ini bagaimana Pi? Yang ini bukan itu bukan. Pak Centeng gimana sih Pak Centeng? Saya udah capek. Saya udah capek Pak Centeng ngadepin anak saya yang begini. Masya Allah. Papi, Apa ya, Mami? Papi. Ya, Mami. Itu bagaimana Pi? Yang ini bukan, yang itu bukan Pi. Ini anak kita makin stres terus ini. Jadi anak kita bukan tambah sehat Jadi Pi. bingung nih. Pak Centeng emang mau nyakitin anak saya? Bang Centeng, pusing kepala saya ini. Ada lagi baik. La ilaha illallah, ke bangku-bangku dibawa-bawa. Iya sih, Ay. Aduh, ini bekas nyengket kali bangkunya. Ini dia bukan dagang ikan, pedagang kangkung. Aduh, pengen cocok aja. Ini Bang Pendot kira-kira bawa kembang cempaka warna. Emang Papi kenal namanya siapa? Tadi udah ngenalin diri Bang Oh, Pendot. namanya Bang Bendot. Iya. Aduh, Aduh, Bandung. Iya, masuk, masuk. Kali ini, Mak. Waduh. Asli kali ini kembangnya ya. Waduh. La ilaha illallah. Ini yang lu bawa apa ini? Ini kembang, ini kembangnya. Ini. Kembang cempaka. Si tulul, si PA, si Bendot tolol kata gua mah. Udah begini Bendot. Udah nih. Ini yang nentuin anak Yang gua. bisa menentukan Karena anak dia saya yang ya. Tahu kembang cempaka warna kayak apa. Ya coba kita panggil anak kita ya, Pi ya. Ya panggil-panggil Mi. Gua mah Gua punya sih calon kagak mantu tahu. kagak ada yang Gua nggak semenggah. tahu kembang cempaka warna Yang kayak ini, apa. yang itu. Pokoknya mah lumayan dapat bangku satu. Bakal besok. Ada apa lagi sih? Kepung-kepung apa? Ini calon suamimu. Kasih dulu. Aku cinta padamu. Ini lo kasih dulu. Ini dari Gunung Merapi. Udah macam-macam kembang bawa. Udah lo kasih dulu karena dia yang tahu kembang cempaka warna kayak apa. Udah tunggu dulu. Coba Neng bangun sayang. Jadi kawin nih Ma. Waduh. Waduh, ini bunga yang paling enak. Mami, papi. Kebo tai kebo. Oh, bukan ini. Bukan ini. Bukan ini, bukan. Bukan ini bau, ini bau. Bau, bau, bau. Bukan ini. Bukan ini. Nggak mau, nggak mau. Tapi ini apaan ini? Ini apaan? Ini apaan? Nggak mau. Coba bersihin dong kita sedikit. Ini anak saya yang itu bukan papi. Mami. Mami. Papi. Pengen kembang cempaka warna. Nggak wangi ya. Abis yang mana Neng, yang ini bukan, itu bukan. Ya Papi, kenapa ada kita jadi begini Pi? Kembang cempaka warna. Papi. Pak Centeng, gimana nih Pak Centeng anak saya jadi begini Pak Centeng? Neng, Laju-laju ya Papi, kenapa ada kita jadi begini Pi? Pegal Pi, pegal Papi ngadepin anak kita kayak gini. Tidaklah lupa ya sayang. Kain-kainan baju. Neng, Janganlah lupa ya Tuhan. Kembang cempaka warna. Neng, kasihan yang sama Mami Neng. Serimpi sayang. Dimakan dua. Mami tidur sendiri. Papi, Papi. Papi gimana Pi? Mami pegel ngeliatnya Pi. Neng udah apa Neng? Eling Neng. Eling eling Neng nyebut but but but. Ilah ilallah anak gua. Gua capek ngadepin anak gua Papi, begini. kembang cempaka warna. Pi bagaimana Pi? Papi jangan godek-godek kepala bulung. Yang ono, no, yang ono, no. Tidur bermimpi ketemu dia. Tari serimpi di bawah meja. Tidur bermimpi. Papi, kembang cempaka warna mah bukan yang itu. Ini siapa ini? Hah? Tidur bermimpi ketemu papi. Tari serimpi sayang di mangga dua. Nona tidur bermimpi. Aduh, kembang cempaka warna yang ono, no, yang wangi. Nah, nggak mau. Kakak David tidur bermimpi ketemu dia. Tari serimpi di mangga dua. Tidur bermimpi. Aduh, gila, Kan, gila, gila, gila. kita bingung nih, si Susi belum pulang nih. Kemana nih anak? Ah, dia baru diomongin panjang umurnya. Oh, alih. Papi, kayak berbau apa ya Pi? Wangi-wangi apa ya? Tahu, Ya, ini masih Coba Papi pakai minyak wangi emang. enggak. Ini Pak Centeng. Kagak, ilah nyiumnya nafsu banget. Coba. Susi, Susi udah pulang. Susi. Iya, Susi. Iya. Si tolol ini. Jadi ikutan. Ya, ta. Kayaknya Otong. Si Otong. Itu. Aku yang mendapatkannya. Barang dia datang wangi ya. Iya, aduh, yo, jadi gimana gitu. Ini saya bingung ini. Laki bukan, perempuan bukan, bingung ini. Tuan, ini kembang udah ada di tangan saya, Tuan. Bukan. Lu kalau gua lihat enak juga. Kayak lelaki. Kita nggak bisa nentuin, Pi. Kalau emang ini kembangnya, saya panggil anak saya dulu ya. Coba panggil, Bu. Iya, Otong jangan pengen jadi mantu saya. Wah. Otong miskin. Lah, Bu, perjanjiannya tadi Ibu bicara Iya, gimana? tapi kalau Otong yang dapetin itu bukan kembang. Otong miskin, sadar diri, Tong. Kita mah kaya. Kita panggil dulu Bu anaknya. Susah pengen sama anak gua. Tuan, Waduh. Tuan. Iya. Tadi Tuan bicara apa sebelumnya? Bukan masalah bicara. Kalau yang nemuin perempuan bakal dijadiin anak. Gua juga nggak tahu kembang cempaka warna kayak apa. Ini Tuan. Iya, iya. Apa? Kayaknya wanginya enggak ini dah. Kayaknya Dulu dah. Kayaknya wangi bawang goreng ya. Nasi goreng kayaknya. Wanginya enggak asin. Bener, Mi. Neng, Neng. Iya. Hihi. Apa yang aku bawa ini? Ini adik gua masa kawin. Neng, Iya, Abang. apa yang Neng maksud ini? Kembang. Coba Neng pelelengin. Ngumpet coba ini, coba ini jadi malu. Hidung saya pileng. Gua udah capek-capek Mami. ini pilek. Papi, ini bener kembangnya. Iya bener. Di, bener kembangnya, Mami. Bener kembangnya. Waduh. Ini. Iya, ini warnanya kuning sama putih. Bener kan, Neng, kan? Wangi dasar. Bener kan? Iya. Iya. Kawin, kawin. Bu, Bu, Bu. Dulu. Dulu kan saya. Iya. Aduh. Udah begini, Bu, gak jadi masalah. Kan saya dua alam. Saya rela disunat. Asalkan kawin sama anak ibu. Gimana? Ini yang mesti disunat apanya lu? Udah saya mau pakai rautan pensil nggak apa-apa. Mami bener ini, Mami. Gimana? Iya bener. Gua jadi Oh, kan ini aja. Gua Mbak jadi ya. mantu gua bukannya. Udah, ayo lah. Minum irek 6. Dulu. Lu kalau mau sotong. Ya mau. Udah papi nggak apa-apa, ntar ke pulangnya bareng ke rumah. Udah nggak apa-apa lah. Jadi lu nerima. Nih, gara-gara ntar pulang lu dibonceng sama dia. Coba. Waduh. Dia mah makanya mau juga pulang minta digonceng katanya. Wangi si wangi. Tapi si Otong girang jasa. Lu semantep. Bukan bagus, gua yang kagak bagus. Lu mana lu bangga sama si Otong? Aduh ya. Waalaikumsalam. Waduh. Ini siapa ini? Bengkong. Bang Bengkong. Aduh, pedih. Gua mau disunat. Aduh, tak begitu mau ngaku disunat. Pelan-pelan, Neng. Aduh, mandinya dingin amat ini. Dulu. Bang Genteng, siapin. Ini saya rame-rame ini nih. Bengkong lu ini. Air mukanya lihat. Ini nasibnya suwe amat. Stres. Aku baik dapetnya kayak begini. Waalaikumsalam. Waduh, padanya tadi ngeriasin. Belum juga gua disunat kering. Aduh, ya udah, ayo udah lah. Emang udah ribet. Jadi nanti pengen tahu kawin sama saya anaknya orang apa anjing? Iya. Asik. Banyak. Abang mau pakai asik. Aku mau matiin saya. Masya Allah, mantu tangannya kayak tertampar, muka gue udah copot tuh. Bengis, mana tangannya kuku. Tikus setan apa? Iya. Iya, iya, terima kasih ya. Hah? Boro-boro gonceng orang kagak bawa motor. Ini nasib saya jelek amat ya. Sekalinya anak baik dapetnya kayak beginian ini. Waduh, aduh, waduh. Udah bilang biar bagaimana juga udah kita udah iya aja ya Pi ya. Yang penting mana kita sehat, anak kita sembuh. Insya Allah. Padi lulu si padi maya sayang disayang padi lecurai sampai ladanya. Sedang diturut, sedang disayang, sedang diturut, sedang disayang. Bercerai muda apa enak? Udah bilang mau bagaimana lagi Pi? Mungkin emang udah jodohnya. Kita orang tua nggak bisa ngelak Pi. Yang penting anak kita sehat. Jali-jali ini lagunya. Matanya jeli apa maunya. Ya Allah, jadi ini kita udah punya mantu Pi. Ya ilaha illallah. Mami, kita punya laki. Iya, waalaikumsalam. Siapa itu Pi? Amil, ini Amil kan anaknya udah nikah. Panggil aja. Ji, emang mesen pisang? Ngeliat warung gak bang? Warung. Anak saya kan mesen pisang, saya mah udah kecil-kecilan doang. Mau malam pertama beli Ya. Anak saya nikahan. Bukan. Bukan, ini anak saya habis nikah. Iya. Jadi kemarin Jadi gini nih ya, anak saya kan sakit. Dia pengen kembang cempaka warna yang wangi. Nah saya bingung susah tuh nyarinya kemana dan bentuknya juga saya nggak tahu. Ya, nah saya buka sayembara tuh, siapa yang nemuin kembang itu, apabila itu laki-laki, dia nemuin malam pagi saya tikahin. Malamnya dia nemuin pagi saya tikahin. Ya, jadi ini udah ini jodoh anak saya. Oh, kalau boleh saya petik kesimpulan saya, ibu punya sayembara. Bila siapa yang menemukan? Iya. Ya, ibu punya najar nih. Iya. Kalau laki-laki mau diangkat mantu, kalau perempuan diangkat saudara. Iya. Bahwa anak ibu sakit lama, Sakit. Udah 15 tahun. Iya. Tapi nggak nemuin apa, tapi pengen kembang cempaka warna. Iya. Bu, Iya. kalau boleh saya tahu itu menantu ibu siapa? Menantu saya. Ini menantu saya tadinya pembantu saya. Tadinya pembantu saya. Nah nggak taunya emang dia emang tadinya lelaki, cuman pakai bajunya cewek. Boleh saya kenal ataupun saya lihat menantu ibu? Oh boleh, boleh, boleh. Karena ada sesuatu yang ingin saya sampaikan sama ibu dan tuan. Biar tuan sama ibu tahu. Oh iya, iya. Coba, coba ini Otong kesini dulu. Ini ada yang mau kenal. Iya tuh. Ya, ya lu sepak lu ambak-ambak. Ini mantu ibu. Kalau saya lihat mah ini tampangnya mah cucunya cucu Hanoman Sun Gokong ini ya. Bang, jangan berbilang, Bang. Jangan berbilang. Bang, Bu, boleh saya bicara sama mantu? Udah begini nggak ngenalin kali rambutnya gondrong dia. Bu, merasa punya salah sama saya? Jawab. Apa sih? Saya kan nanya pelan. Saya salah apa sih, Bang? Kan saya kemarin titip amanah sama, saya bingung di Lebak ini ngomong sama abang apa empok. Kalau Oh ini ya, abang. Jadi mantu ya? Udah Anak disunat. ibu perempuan, berarti ini laki-laki. Iya bang ya. Saya udah menikah. Habis disunat sama rautan tempel. Bang. Iya. Ada apa sih? Ingat 2-3 hari yang lalu saya nitip sama abang apaan? Sebelum saya nitip, saya mau izin sama abang karena udah mendengar suara azan kumandang. Ngomong bang, biar mertua abang sama istri abang ngedengar. Ya udah begini deh, biar kita ngambil jalan tengahnya. Bener ya, emang saya yang bawa kabur itu bang. Mana itu kemarin? Tahu nggak ya? Kalau nggak dikasih tahu saya nggak tempel apa. Bu, Pak, Ini abang maksud itu. Bapak sama ibu dan sama karena biar ibu tahu bahwa ini kembang cempaka warna adalah hak milik saya. Apa? Semuanya bohong, bohong. Abang nggak salah ngomong, Bang. Kalau abang bicara jujur, ini malam saya nggak ngebunuh orang. Tapi kalau abang jujur, saya nggak bakal.